Voilà, nous avons acheté cette machine depuis environ 3 semaines. C'est la Dinamica des langues Dinamica Plus. Pour le moment, on est satisfait. Hmm, Là, un broyeur qui se trouve par là. Hop, voilà. Là, vous pouvez mettre les graines de café. Il y a une petite molette pour régler la mouture, la finesse de la mouture. Sa petite trappe, elle est faite pour le café moulu, mais je vous déconseille de la mettre. Apparemment, ça complique le nettoyage. On va l'allumer. Toujours mettre un récipient ou pas. Vous pouvez toujours récolter l'eau dans ce socle. Mais bon, pour plus de propreté, vous pouvez utiliser un récipient. Pourquoi? Parce qu'à chaque fois que vous allumerez la machine, elle effectue un rinçage. Et à chaque extinction aussi, elle répète ce rinçage. À l'allumage, elle fait quand même un petit peu de bruit, mais comme vous pouvez le voir, c'est juste quelques secondes. Je chauffe un coup. Là, c'est juste pour rincer les deux buses. Cette buse-là, elle est faite pour l'eau chaude. La machine est fournie avec un bac à lait. Vous pourrez l'installer ici pour faire de la mousse de lait. En fait, avec cette machine, vous n'aurez rien à faire vous-même, on va dire, parce qu'elle fait tout, même avec les boissons lactées. Par exemple, elle fait, regardez, du lait chaud, de l'eau chaude, de l'espresso, du cappuccino, un café long, un doppio, c'est 2 espresso, du latte macchiato, du café normal, du café latte, du flat white, en fait, pour les connaisseurs. Même du café à carafe à café. Vous mettez une carafe en dessous et la machine la remplit. Enfin bref, vous avez tous les réglages ici. Tac, pour augmenter l'intensité du café. Moi je le mets à 4. Tac. De toute façon, la machine se souvient à chaque fois du dernier réglage. Par exemple, si vous allez sur My ça veut dire votre réglage. Et imaginons que vous allez sur Espresso, eh ben non, vaut mieux aller ici pour voir le. Attendez, tac, tac. Le My c'est pour régler. Et ici c'est pour voir le réglage. Imaginons tac. Pour voir le réglage, voilà, réglage de la boisson. Dans le réglage, vous avez aussi la température, ça c'est très important. La plupart des gens disent que le café n'est pas assez chaud. Je pense parce qu'ils n'ont pas réglé la température. Vous réglez la température et le café est même très chaud et même brûlant. Si on voit sur le réglage boisson, bah voilà, par exemple espresso, moi j'ai mis 4 grains de café, ce qui veut dire une intensité assez grande. Vous pouvez aussi régler la quantité de café à l'intérieur de votre verre, très important. Et pour les cafés latte, comme le cappuccino, vous pouvez aussi régler le, la quantité de lait. Voilà, voilà, voilà. Bon, on va faire un petit café. Tac. Hop. Tac, on règle la buse. Cette buse-là peut se régler en hauteur, comme vous pouvez le voir. Tac. Par exemple, espresso. Ça fait un petit peu de bruit, mais non gênant, mais vraiment pas gênant. Pour quelques secondes, quoi. Voilà.
Comme vous pouvez le voir, elle donne un café assez, moi je le trouve assez bon, avec une belle créma comme on dit. Attendez, on va rapprocher de la lumière, peut-être. Voilà, c'est mieux. Tac. Voilà. Après chaque, pas après chaque café, attention. Après chaque extinction, quand vous l'éteignez, comme vous pouvez le voir, vous mettez un petit bac. Il y aura un rinçage au début. Voilà. Donc en fait, vous n'avez vraiment rien à faire, mis à part pour le nettoyage, comme le détartrage et tout. Là, vous aurez quand même à mettre le produit et tout. Il faut toujours avoir un petit chiffon à côté pour essuyer les buses et tout. Tac. Voilà. Le seul point négatif de cette machine, parce qu'il faut bien un point négatif, de la part de Amazon, ce qui n'est pas vraiment dans leur habitude, c'est qu'ils ont mis dans le descriptif comme quoi c'était du Made in Italy, que tout était fabriqué en Italie, même l'assemblage et tout, alors que c'est totalement faux. Ça m'a un peu perturbé, franchement. C'est pour ça que je vais pas donner 5 étoiles, je vais donner que 4 étoiles. En fait, la machine, et après recherche, j'ai vu que De'Longhi fabriquait toutes leurs machines en Roumanie. C'est un peu une publicité mensongère. Mais pour le reste, franchement, elle est bien, elle est belle, elle s'intègre bien au plan de travail. Moi, j'aime bien.
Pues nada, vemos como si la encendemos va bien, hasta aquí. Saca el agua. Limpia la máquina, eso está bien, perfecto, muy bien. Y cuando miramos, pues vemos que se llena de agua el depósito. Esto en principio lo habían reparado. Esto al inicio de la máquina no estaba así. Entonces, como se llenaba de agua, tanto la máquina como el pozo, a pesar de que bueno, porque cae agua directamente de dentro de la cafetera, lo llevamos a reparar y en principio estaba reparado, pues vuelve a estar igual. Y eso con menos de 2 años de vida útil que tiene la máquina. Wir haben ja schon 5-mal vorher gemacht. Das ist nicht normal. Caraffa di caffè in atto.
Beep.